Thomas and Shaw inniu ag Galf Craiceáilte in the Bholaí Hamara ag den Donald Taobh Muid Feirste. Actual scoláirí the chuid Choláiste Feirste ar cúrsa. Thomas and Shaw, Thomas éineacht Scéim Samhraidh Choláiste Feirste for seachtain, Sean trio lad and Scéim. Thomas and Shaw knew éineacht crazy golf agus sílan gháil sé get the bugger mara. Thomas scartha ar a couple of groupie, group of sugamsa, Tomaí Ó agus Hunan ag wint. Tá sé get the bug crew, an léir hoid a coniol sa gold sa bhalach ceart ach ar nóis sin an fá current siad crazy golfer. Tá sé go bra agus tá muidir cúrsa 8 agus tá muidir ag wint go fáil. Scéim Samhraidh agus an Galf mai, tá crack a leg agin agus ní bhhailm sé the cruicne inis ach nuair táid ag just mesáil thart tá sé an crack is bar. Tá an brú orm inis. Ain't that way? Right lad Tommy. Current na daltaí an Gaelic leis an scoil, so seo seans dóibh gola más, golar turas and a golar rianna bhí áirithe agus an Gaelic I úsáid agus tá siad hána bhain lena éisi na céarna, so daltaí an seo ó an céad bhliain suas go dtí trí agus ceathrú bhliain, so tá siad rianna más gan mai ag buin suas as an Gaelic agus a gola muí ar turasanna. Who made golf range agus may ní ro mé mai agus tá me sáú seo le leis sin ta. Den Scéim Samhraidh ar dóibh bra me.